صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم إلى حضرة المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه وأزواجه وذريته ولمن تبعهم خصوصا لرقطب العلوم أبي حميد محمد بن محمد الغزالي قطب المقام الشيخ عبد القادر الجيلاني قطب الحل محمد بن عبد الكريم السمن المداني بن عطاء الله الاسكندري محي الدين بن عربي بن بغدادي حسن البصري وإلى روي عالم العلامة العربي إلى مولانا الشيخ محمد أرشاد بن عبد الله البنجري وأصولي وفروعي وإلى روي المهاجر الله أحمد بن عيسى بقي مقدم محمد بن علي بعلوي وإلى روحي عالم العلامة العارف بالله مولانا الشيخ محمد أرشاد بن عبد الله البنجري وإلى روحي أستاذنا ومربي روحنا العالم العلامة العارف بالله أبو محمد أمين بدري وإلى روح مشايخنا وذوي الحقوق علينا بأن الله الكريم تغشاهم بالرحمة والمغفرة يعيد علينا وذريتنا من بركاتهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وأمدادهم في الدين والدنيا والآخرة ويجعلنا من حسبهم ويرزقنا محبتهم ويتوفانا على ملتهم ويحشرنا في زمرتهم على من وبسلف الصالح بسر النبي وبسر آل النبي وبسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فقد قال المصنف رحمه الله تعالى idfan wujudaka fi ardil khumul fama nabata mimma lam yudfan la yutimma nitajuh. Sadaqallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Syukur alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala masih memberi kesempatan kita hidup, batang tubuh kita anugerah sehat, petunjuk dan hidayah diberi Allah, sehingga dengan 3 faktor nikmat yang terus menerus kita syukuri. Kesempatan hidup masih ada, batang tubuh kita masih sehat, petunjuk diberi Allah. Dapat pula lah kita bersama-sama berkumpul, berhadir, bermajlis, beriktikaf, bernuntut ilmu pengetahuan. Niat tujuan tidak lain semata-mata menjunjung tinggi perintah di mana Allah dan Rasul telah mewajibkan kepada kita berkumpul dan berhadir seperti ini. Kemudian musannif menerangkan jalan memudahkan kepada berikhlas. Halaman 18. Pada pertemuan kita minggu-minggu yang telah lewat, tidak ada manfaat dan gunanya amal itu kalau tidak disertai dengan ikhlas. Al-a'malu suratun qa'imatun wa arwahuha wujudu sirril ikhlasi fiha. Ikhlas ialah pandangan batin kepada Allah waktu beribadah. Ifradul qasdi ilallah, sudah kita bahas panjang lebar tentang ikhlas. Lalu musannif membicarakan seterusnya, pengarang kitab, bagaimana cara memudahkan mendapat ikhlas. Lalu beliau mengatakan, idfan wujudaka fi ardil khumul fama nabata mimma lam yudfan la yutimmu nitayuh. Simpanlah dirimu di bumi yang samar, maka barang yang tumbuh daripada barang yang tiada ditanam tiadalah sempurna hasilnya.
hendaklah salik itu menyamarkan dirinya dari manusia banyak, hendaklah menyimpan, menyamarkan, tidak memberitahu kepada orang, disimpan diri ini di tempat bumi nang urang kada tahu. Dengan kata lain, jangan setuju sembarang timbul, jangan sembarang hendak masyhur, dan jangan mencari kemasyhuran dan dikenali sebagai seorang yang mendapat martabat, seorang yang alim dan arif. Jangan. Dia hendaklah merendah diri dalam kurung tawadhu dan tidak menilik makam dan derajat seorang ada berisi kedudukan di dalam hati orang dada. Umpama sebuah biji, umpama sebuah biji, kalau ia tumbuh dengan tidak ditanam ke dalam tanah, tentulah tumbuhnya tidak sempurna dan tidak pula mengeluarkan hasil yang memuaskan, dan mungkin pula tak sempat tumbuh dan habis dimakan burung. Misal sebuah biji yang kita tanam Mujasidin, maka apabila biji itu kada ditanam, kada dibawa, kada dibuat ke dalam tanah, jaka bahasa kitanya maintilan maluaran, mungkin dia tumbuh tapi mudah dimakan burung, mungkin kada sampai tumbuh dikiki hayam. Begitulah amal ibadah orang-orang nang belum sampai perintah dari guru untuk mendahirkan ilmunya, jangan hulu anak bakal luar. Maka itu orang bahari bagaimanapun alimnya kada mau mengajar, kalau kada di antara seorang guru memberikan isyarat, ajarkan. Hanyar mau mengajar, hanyar mau buka majelis ta'lim. Istilah kata guru sakumpul, sering beliau mengeluarkan dalil, man dzalladzi yashfa'u 'indahu illa bi'idznih. Masuk riya, ujub, takabur, aku pahebatnya, semakin banyak murid semakin berbahaya, karena bergerak dalam batinnya aku hebat, aku alim, karena tidak ada, belum sampai buah itu, sampai biji itu ditanam ke dalam. Nah, maka itulah Syekh Abdul Qadir Jailani 25 tahun setelah mengaji mengamalkan ilmu, 25 tahun la ya'rif wa la yu'raf, berlakulah seperti orang jahil, berlakulah seperti orang jahil, tidak berpotongan sebagai ulama tasawuf. Beliau berjalan di hutan 25 tahun mengamalkan siyahah, ma ra'aitu syai'an illa wa ra'aitu fihillah. Kenapa? Belum ada perintah dari hadratur rasul, dari masyayikh untuk mengajar dan mengembangkan ilmu pengetahuan. Selalu beliau menyimpan idpan wujudaka fi ardil khumul, di bumi orang nang kada masyhur, di bumi orang nang kada tahu. Nah, ini agar mudah kita memberikan keikhlasan dalam amal itu. Seperti cerita Uwais Al-Qarani, kita mengambil barakah dengan manaqib Uwais Al-Qarani. Uwais Al-Qarani di zaman Rasulullah dia hidup, di penghujung daripada Rasulullah hampir wafat sudah Rasul, dia datang ke kota Madinah, Rasulullah tabarungan ke dada.
pulang dia. Tapi Rasul sempat berpesan kepada Sayyidina Umar, Mar, apabila aku meninggal dunia, Mar, dan ikam menjadi pemimpin kena marah, cari seorang laki-laki yang bernama Uwais Al-Qarani, hidupnya di pedesaan jauh dari kota Madinah. Cari laki-laki yang namanya Uwais Al-Qarani. Kedatangan ikam satu aja marah, minta doakan supaya mati beriman. Orang tuh marah pangabulan doanya. Nabi memadahkannya. Enggih. Alamatnya marah, batanda hirang di belakang, batipak hirang di belakang. Bilanya ada marah orang itu, ya tuh namanya Uwais Al-Qarani, minta doakan. Enggih ya Rasul. Ringkas kata, wafat Rasulullah zaman Abu Bakar, meninggal diganti zaman Umar. Umar teringat pesan Rasulullah. Bila marai di zaman ikam kaina menjadi khalifah, ada seorang laki-laki namanya Uwais Al-Qarani, cari. Lalu Umar mencari ke pedesaan dusun, cari. Sampai di kampung Uwais Al-Qarani. Ujar Umar, adakah di kampung ini yang bernama Uwais Al-Qarani? Naran ganjil Uwais Al-Qarani. Ujar orang, kenapa Amirul Mukmin mencari Uwais Al-Qarani? Inya hari-hari bagawi mencari kayu, kada terhormat. Kenapa Amirul Mukminin mencari? Kada sini aku anak betamuan, kada dipadahkan pesan Rasulullah. Kada usah jurang mencari itu. Orangnya mencari kayu hari-hari, berjual kayu. Kada nang maajar atau kada. Jadi guru kiai haji kada. Ini nang salut kita nih orangnya, padahal dibuncu aja duduk. Orangnya ngantuk bisa juga. Takajud sini. Alim orangnya. Tapi sifat tawaduknya tuh dan menunjul. Jurang ada usaha barang. Ayo ujar Umar di mana garangnya jauh. Di mana aja rumah tunjukkan aku. Inya sekali-sekali mare menggiring kambing gawiannya. Giring kambing kan kada maajar tuh kada maajar bagi kitab ke pesantren, kada babulang, kada menggiring kambing. Itu nang dipasani Rasulullah. Uja Umar tunjukkan pembawa pang aku pang tuh jurang di padang situ nah, urangnya di tengah-tengah kambing menggiring kambing. Ayo Haji Umar bilanya sampai kayaknya biar bulik lagi, kamu ada bapak tunjukkan aku anak betamuan orangnya. Ringkas kata betamuan, rahatan menggiring kambing, sedang menggiring kambing. Lalu Umar beri salam, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Numpang tanya ujar Umar, Naranikam siapa? Naranikam siapa? Siapa garang situ? Ujar Uwais, siapa garang situ? Aku adalah Umar bin Khattab, Amirul Mukminin, penguasa, adalah Khulafaur Rasyidin, Amirul Mukminin. Nama ikam siapa? Ujar Umar, namaku adalah Abdullah. Bujur kala naranku Abdullah, artinya hamba Allah. Kada barusta kada indah naran tu diketahui orang sampai nama disembunyikan. Mun kita presiden datang, bah pengumuman presiden mailangi aku, hebat aku nih. Apa kurangnya aku presiden aja hilang lawan aku, padahal kada ada hilang ada.
banggalah nang ditu datang nak rumah, banggalah caka tuan wali gak hilang orang labih kita boleh ke maaf uja Umar sama kita, aku Abdullah juga, ikam Abdullah juga, tapi aku minta nama yang diberi nama ibumu, nama yang diberi nama ibumu. Aku hamba Allah Ta'ala juga sama pada Abdullah, tapi aku minta kepada engkau jawabannya jangan malabiu. Minta nama yang pernah dinamai oleh ibumu. Bah, jauh kayak poesi apa ini? Namaku adalah Uwais Al-Qarani. Alhamdulillah ya Umar, ini pengurangnya lain merai lain. Uwais banyak Uwaisnya, aku lain Uwais Al-Qarani nang disuruh Nabi mendapati. Masa aku disuruh Nabi mendapati, ikam mendapati aku lain merai lain. Dasar bujur jojo Umar bisa lain ini. Orang menggiring kambing, mencari kayu hari-hari. Nah ini. Maka bila orang nang menyamar nang kayak itu, nang kada tahu di bumi orang nang kada tahu nyaman, beribadah kada terganggu, riya kada, takabur kada. Beribadah nyaman mun di dalam kamar bersih, amun di tengah orang apalagi rasa disorot orang ngalih ikhlas itu sulit mendapatkan ikhlas itu sulit. Ujar Umar bisa tercari nang lain ini, tapi ujar Umar ingat pesan Nabi, mal Uwais Al-Qarani yang ku maksud cari orangnya bertanda di belakang. Tapi di apa menyuruh melihat tanda di belakang, kada kau apa baju sabarataan orang langsungnya berjauh. Aku lain nang dipadahkan Rasulullah tu lain mungkin Uwais Al-Qarani nang lain. Selamat tinggal. Uja Umar berdiam dulu, jangan lari pacul baju. Ujar Uwais Al-Qarani, tidak ada hubungannya Amirul Mukminin memerintahkan aku pacul baju, kada ada hubungannya, kada berhak, tidak ada boleh memaksa Amirul Mukminin suruh memacul baju lawan aku, dada. Selamat tinggal. Aja Umar jangan ditinggalkan aku. Ini hendak menutupi. Karena apabila orang tahu, banyak orang bailang, mengganggu, mahaur beribadat. Dan ibadah itu sulit mendapatkan ikhlas apabila orang sudah tahuan. Nah ini nih, mendapatkan ikhlas, untuk mendapat ikhlas yang mudah, idpan wujudaka fi ardil khumul pama dabata syai'un min ghairi lam yutpan lam yutimma nitajuh la yutimmu nitajuh. Pacul baju Umar, ati amri, aku Amirul Mukminin, ada hikmah yang terkandung di dalamnya. Pacul baju. Nah, ujar Uwais Al-Qarani, iya pengen membisik Uwais Al-Qarani, aku bisa macul baju, tapi dengan syarat Amirul Mukminin tidak boleh menyampaikan kepada kota Madinah, tidak boleh menyampaikan bahwa aku yang dimaksud Rasulullah, disuruh Rasulullah mencari Umar bin Khattab, mencari Uwais Al-Qarani. Bisa, tapi kada boleh mahabarakan. Bila Umar bin Khattab menjanji, aku bisa macul baju, baik ujar Umar, aku berjanji tidak akan membuka rahasia ini. Lalu Uwais memacul baju, batipak di belakang, tanda hirang, bertanda iya. Ujar Umar, doa akan aku supaya aku mati beriman. Ya Allah, doakan aku supaya aku mati beriman. Aku pesan dari Rasulullah. Sudah, aku doakan sudah. Selamat tinggal.
mancap bejauh. Nah itu orang yang suka humul, tidak mau masyhur, tidak mengejar popularitas. Ada yang ini kada hendak mencari nama. Nah orang-orang hebat adalah ditutupi segala keistimewaan, segala kealiman, berlakulah seperti orang jahil, supaya orang kadang menganggap beliau alim. Nah itu ambilan orang. Kita baca, umpama sebuah biji, kalau ia tumbuh dengan tidak ditanam ke dalam tanah, tentulah tumbuhnya tidak sempurna dan tidak pula mengeluarkan hasil yang memuaskan, dan mungkin pula tak sempat tumbuh dan habis dimakan burung. Demikian pula seorang salik yang yang mencari kemasyhuran dan terkenal, dia tidak akan mencapai tujuan yang sebenarnya. Amalan tidak ikhlas karena Allah, amalnya tidak ikhlas karena Allah, maka bagi tiap-tiap muridul ibadah itu, permulaan hendaklah bersamar-samar dan merendah diri, tidak menuntut makam, karena semuanya itu akan merusak, karena semuanya itu kerusakan batin. Tetapi setelah bersih hatinya dan hapus binasa sifat-sifat tersebut, maka adalah ia beserta Tuhannya jika ia menghendaki dizahirkannya, dan jika dikehendakinya selamanya disamarkannya. Kalau sudah sampai ada isyarat dari Rasulullah, isyarat daripada masyayikh bahwa menampakkan kezahiran ilmunya, zahirlah inya, bakal luarlah inya, karena inya sudah menyimpan di bumi humul, agar supaya beroleh ikhlas. Nah itulah ambilan orang bahari, nang kada mau maajar, nang kada mau babacaan, kada mau mengumpul nusia banyak, tidak mau masyhur, berlakulah seperti orang jahil, karena belum ada perintah dari hadratur rasul atau perintah dari masyayikh untuk terjun tampil di tengah-tengah masyarakat. Kalau ada seperti Imam Ghazali, Imam Ghazali keluar dari kamar khalwat batapak dada. Siapa hendak melihat wali kutub ini, putar di pasar. Siapa hendak melihat wali kutub ini orangnya. Coba akan dicoba putar di pasar anyar. Siapa hendak melihat wali mangutub? Kenapa beliau maka mengaku diri dan disuruh ucap nang itu? Karena apabila terjadi orang mahinakan, kada salah beliau lagi. Bila orang mahinakan mau ulu-ulu, kada salah sini, katulan kada salah sini, sidin sudah bapadah. Dan ini perintah dari hadratur rasul. Berangkat dari kisah Uwais Al-Qarani, ada lagi kisah aulia Allah Subhanahu wa ta'ala. Paguruan Imam Ahmad pernah kita ceritakan. Nang kisah homol nih, nang berlaku seperti kelakuan orang jahil nih. Imam Ghazali menjadi imam di masjid besar. Saudara sidin Imam Ahmad alim juga, kakaknya alim, adiknya alim. Kakaknya Imam Ghazali, adiknya Imam Ahmad. Ghazali itu nama beliau Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Nama beliau Muhammad, abah beliau Muhammad, kakek beliau Muhammad. Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Nang ading Ahmad nang jadi imam di Masjid Jami'. Tapi anehnya Imam Ahmad tidak pernah mengikut Imam Ghazali di masjid, tidak pernah turun ke masjid.
Lalu Al-Ghazali berpesan lawan mama, "Mak, tolong bilang sama Imam Ahmad sekali-sekalilah turun ke masjid di belakang ulun jadi makmum. Sekali-sekali barang main kada kawan rutin." Mun langsung beliau memadahkan, mengatakan kepada Imam Ahmad, orang tua ada masih. Jadi Mama Sidin disuruh oleh Imam Ahmad Ghazali untuk memandiri siapa? Imam Ahmad. "Ma, padahkan lawan Ahmad, Ma, sekali-sekali dintuk sembahyang lawan kakak di masjid." "Ayo ujaran mama, kain aku memadahkan." Dipanggil Ahmad, "Mat, Ghazali kakak Ika matai bapasan sekali-sekali lah berjamaah lawan kakak Ikam di masjid." "Inggih mak, inggih." Pada suatu hari Imam Ahmad turun ke masjid, tepat Imam Ghazali jadi imam. Imam Ghazali usallis Allahu Akbar, Imam Ahmad Allahu Akbar. Kenapa? Maka dilihatkan oleh Allah Ta'ala, Ghazali itu kada manusia lagi, darah seikungan, darah seikungan, babatal Imam Ahmad. Mundarah jadi imam salah. Penglihatan makmum itu imam tuh darah salah. Jangan darah nang jadi imam, kupiah buruk aja jadi imam kada sah. Bujur aja lah, kupiah buruk jadi imam salah, kada sah. Kupiah buruk jadi imam, mentingil di muka jadi imam, ya kada sah. Mun orangnya bak kupiah buruk tuh saja. Bulik berdahulu, Imam Ahmad bulik berdahulu. Bah, Ghazali panas melihat di belakang ada lagi. Hakun kada umpat berjamaah tapi bulik berdahulu sama itu padahkan memadahkan kakak salah. Orang tua Imam Ghazali, orang tua panggil pulang, datangi pulang, "Ma, padahkan lawan Imam Ahmad, mak, padahkan mak, apa salahnya ulun jadi bulik berdahulu, di mana rusaknya ibadah ulun?" Nah, Ghazali, hebatnya Imam Ghazali. Di mana salahnya ulun jadi imam, jadi Ahmad muparakah, apa salahnya ulun? Pahamlah, mencari salahnya seorang jadi Ahmad ini muparakah, di mana salahnya? Padahal salahnya ulun di mana? Kalau kita rajin tuh, bah salah benar untuk bulik berdahulu, salah benar, orang yang salah. Ini kada mencari salah seorang di mana, di mana. Kenapa orang kada menghormati kita? Apa salahnya kita? Kenapa bini ini jadi wani? Apa salahnya aku? Kadang bini ini bepala benar, bungol benar, muar benar, kadang tak ada aku kada. Apa salahnya aku jadi bini ini kada menghormati aku? Si bini pula, apa salahnya aku jadi laki ini bebini aja ndak? Apakah aku kurang memberikan servis? Pindah kayak model sepeda motor jadi servis. Karena lelaki ini perlu servis. Kenapa servisnya? Rahasia masing-masing. Apa salahnya aku jadi lakiku nih hingga hendak bebini? Anak manumi terus adalah kisah nang bini ini bini dua, nang laki ini bini dua, nang laki ini bini dua, manggilir bini Tuhan, nang bini Tuhan ini kada mau bemasak hingga bemamai bila karena gilir tuh nang laki nah mandap, nang laki apa dan sama hitungannya bebini seikong juga. Babini dua gerangan bergilir-gilir merasa-rasai ini kada nang bini tuha pulang ada mau sama aja laki aku bini sekong juga. Bila manggirin nang tuha bemamai terus bemasak kada mau, ujian nang laki habis dia bemamai tadi ranai dak umanya, "Bu, apa
uyak mana pandir terus nya macam-macam dah kada bemasak kada kah tunti bini anom dah umah aja nang bini lelaki malam nih nang bini anom lah aku nih manggilir mah hormati ikam hormati apa mau hormati nang sudah linyak nih kadang 7 lagi menyambat saurang sudah linyak tunti jangan kanjang toh rupanya nanom tuh kanjang masih nang laki ini mencari nang kanjang juga ini menyampalang sedikit lah menyampalang ya sini ada macam-macam makan anak macam-macam kada ujian laki jangan salahkan aku menikah malam ini kada memasak aku manumi pulang jangan salahkan aku pokoknya aku manumi ma'amuk tadangar ma'anumi pulang padahal maksudnya tuh ma'anumi itu mangohop mie malam tadi dari mama menggilir bini tuh kada mau aja memasak ma'anumi mangohop mie sedih malam ini jangan laki bila ikam kada mau memasak jangan salahkan aku pulang ma'anumi pulang ma'amuk tadangar ma'anumi amuk langsung berdiri mambil KTP mahampas KTP di kantong kadinya KTP nang bujur bang sama bungolnya aduh salah kita kembali kisah aja habis waktunya enak ketuk bahari ke-7 bener tawa andang itu nih kita serius banget tasawuf jadi kembali ke kitab banyak benar murid tokol ini bilang ke kitab jadi padahkan ma'ai lawan Ahmad apa salahnya ulun nah itu adalah jadi kita jangan menyalahkan orang cari kesalahan kita kenapa sebabnya bini kada menghormati kita kenapa sebabnya kesalahan kita lawan Allah Ta'ala jadi doa kada dikabulkan malam nisfu Sa'ban berhimat sudah berdoa ya Allah ya Allah ya Allah sugih nah sekarang tersambat upeh kada sugih juga kenapa apa salahnya kita jangan disalahkan orang Allah disalahkan jangan disalahkan kita kenapa orang kada menghargai kita apa salahnya aku nah kada nang mama memandiri pulang mat ikam tadi kan bulik pada hulu kakak ikam jadi imam napa ujar kakak ikam salahnya kakak napa jadi ikam tuh bulik pada hulu kada mau mengikut tuh ujar Ahmad hadapakan ulun kalon kakak Muhammad tun hadapakan nyaman ulun manarangkan jadi kada ada baanuan lagi man ini nang bagus bahadapan bujur-bujur jangan bersinggung-singgungan lalu Ahmad mendatangi kakak na anom kak ulun kae minta maaf kenapa ulun jadi bulik badahulu kada mangikut pian coba kak dirasakan kak adakah hati pian waktu itu sembahyang tadi kamana hati pian ulun kai dilihatakan Allah Ta'ala di hadapan ulun pian itu kai kada lagi manusia darah baikungan nah dingai dasar alim ikam dingai dasar alim ikam kakak salah dingai kakak waktu sembahyang tadi mengatakan darah haid sekurang-kurang perempuan haid saanu dan warna darahan keingatan membahas menulis kitabul haid tapi kirakan dalam sembahyang pas dirupakan Allah kakak dingai kada lagi manusia darah haid di sini dingai salahnya kakak bahwa kakak dingai keingatan darah haid jadi dingai alim ikam dingai kada kae pian sakali itu aja ulun rancak mau ingat lain tapi kada jadi imam padahal ulun banyak juga salahnya kae dasar alim pian kae kada dingai alim ikam
Wah itu orang alim tuh nyaman diatur. Ding, nang tambus panglihatan tuh ding, di mana ikam baguru, di mana ikam mengaji tasawuf tuh di mana ding ikam mengaji kakak dingai mun dipadahkan mengaji kakak nih mengaji pulang. Jadi ujar Imam Ahmad, paguruan ulun tuh kayak ganjil bian ke pasar hari-hari membilupah menjahit sandal, padahal itu ulama tasawuf. Orang kada tahu pada sirin tuh ulama tasawuf. Ya Allah, kada tahu pada beliau tuh ulama tasawuf. Gawian sirin hari-hari menjahit sandal aja. Nah, tahulah kita hari-hari ke toko aja padahal wali orangnya. Bisa aku sawun itu aja. Kisah ke pasar orang wali saako sakon itu aja. Jauh harapanmu seorang nang acak berdusta atau lawan orang. Sin kai ke pasar hari-hari menjahit sandal, memilupah menjahit sandal. Ding, kita ke pasaran. Tunjuk akan orangnya ding. Kakak anak belajar. Kakak anak belajar. Coba bayangkan. Jadi imam besar di masjid, ilmu luar biasa, ada mendengar orang alim anak belajar. Berangkat Imam Ahmad lawan Imam Ghazali berangkat ke pasar. Ghazali kada mepacul baju jubah. Sampai ke pasar, di pasar tuh kak, tuh orangnya nang membilupah menjahit sandal tuh, itu paguruan sidin. Narannya gen ngaran sidin kan kayak ganjil, nama beliau tuh ganjil. Kada ada kata-kata tasawuf, nama sidin adalah otaki. Naran otaki, naran dermawan bagus benar, tapi pamalar. Maaflah pun ada benaran dermawan. Bagus banaran dermawan kurang lebih lawan murahan, tapi orangnya pemalar. Biar naran bakhil tapi orangnya murahan benar. Naran Abdul bakhil tapi orangnya pemberian benar. Allahnya dermawan tapi pemalar benar, sampai duit orang diambil. Kita sering mengemukakan harta tuh kita pandiri baik. Harta tuh dipandiri. Kita kah nang menguasai harta atau harta karena menguasai kita? Kita karena menguasai harta atau harta karena menguasai kita? Harta tuh capek, oyuh kita mau urusi. Maka apabila dikirim badahulu, itu nah nyata panjang kita. Bawa kap 1 juta, mendengar kok tadi orang bawa kap tadi 7,5 juta, itu orang. Bawa kap tuh orang, seorang mendengarkan nerai. Kadang memanasi kada bang. Duit ambil 1 juta, julung ke panitia. Itu pada zahirnya menjulung ke panitia, tapi pada hakikatnya minta simpaniakan. Nah panitia, simpaniakan duitku 1 juta. Nah, apabila aku mati, aku ambil kena. Kok ambil kena mati? Pahalanya kena pajak aku dalam kubur. Seakan-akan kita menitip kepada panitia untuk buat kita nanti dalam kubur. Apalagi menjelang bulan Ramadan. Nyaman benar mun kita berlaku murahan, kebaikan panen raya pahala besar. Mudahan kita panjang umur. Al hasanatu fi bi alfi hasanatin fi ma siwa. Satu kebaikan yang kita kerjakan dalam bulan Ramadan menimbangi 1000 kebaikan di bulan lain. Allah, 1000 kebaikan. Mudahan kita panjang umur bertemu dengan Ramadan 1429 Hijriah. Mudahan naik panjang umur. Salangkah berangkat dari rumah, langkah kita dicatat nilai ibadah 1 tahun karena menuntut ilmu.
berangkat dari rumah bulan puasa menuntut ilmu, selangkahnya tuh dicatat ibadah setahun. Berapa langkah? Jadi kan aku lagi besapi dan motor sini bajalan aja, silahkan aja bajalan mulai gabut sampai ke sini bulikan orang. Itu kapsul sikar awak kita, kelebihan fadilat dan kelebihan cuma sekedar diketahui tapi tidak menjadi tujuan dalam beramal. Tujuan kita beramal Allah. Sesudah kita mengerja, sesudah kita mau mengerja, terserah Allah Ta'ala aja. Surga kan neraka kada maharungi itu. Aku kada kau menggawi, jangan kada Allah menolongi, itu ikhlas pulang. Quran dibacai, dalail dibacai, bulan puasa ditingkatkan amal. Ini kada guring aja bulan puasa. Karena mengambil hadis naumus shaimi ibadatun. Naumus shaimi ibadatun. Tidurnya orang puasa adalah ibadah. Maksudnya itu orangnya dalam beribadah, puasa tuh guring nilainya ibadah. Mun beribadah dibawa beribadah makinnya banyak pahalanya. Jangan jujur, guring aja. Mbah sahur guring, mbah sembahyang subuh guring, mbah johor guring, mbah asar guring pulang, tarawih mengantuk. Mudahan ulun berniat pulang sabulanan nina. Jadi kegiatan kita dalam bulan Ramadan itu akan ditingkatkan. Ulun bersedia sabulanan pulang berniat menjadi imam. Tahun tadi kada ada soal jadi imam. Bulan tahun ini sabulanan jadi imam, nang lainnya kada boleh, aku aja jadi imam. Aku bilang sarah kowe sana alun kagalai kaancap ka sarah kowe. Salawatnya diatur. Jadi kita pukul 9 sedikit berikan guringan pulang sahur. Nah, jadi kita bagi-bagi waktu. Harta dikorbankan, pacang babuka siapakan nih, babuka di Masjid Raya nih pengen tahu lah, ribuan orang seharinya tuh kurang lebih 1000 orang, hanya 3,5 juta 3,5 juta bubur spasial, bubur nang nyaman. Jadi ulun perhatikan dah, banyak orang-orang Kapuas, orang-orang mana, orang Hulu Sungai itu nah hendak berbuka di Masjid Raya, alasan buburnya nyaman aja minta. Kada dasar bujur nyaman juga, apalagi ulun bepasan jauh, ulun tambahi dagingnya sedikit supaya bainguh daging tuh nah. 3,5 juta. Jadi pulang korma nang mana ada nang sugi-sugi itu, nah korma atari sebelum bulan puasa nih atari ada biasanya pian korma tuh hendak hari raya hibak banyak abihan, ada pamulaannya nukar dahulu. Nah jadi pamulaannya nih belum ada, nang pacang bebuka nang sehari dua itu. Nah kami sedia aja menjalurakan mama membagi-bagiakan kadang pacang kami juga. Dan nang siapa nang pacang hendak nang membukakan pesantren, ulun kurang lebih 500-an anak santri bagi dibari pian bari atar ja ke Masjid Raya, tapi tulisakan untuk pesantren itu. Siapa hendak, ada salahnya apa menawarkan itu, ikutilah pesan-pesan berikut ini. Tampulu betamuan kita boleh ke naran paguruan itu kae ganjil naran sidin otake bilupah menjahit sandal, tapi ulama tasawuf Allah pasar berdua sampai tuka sidin kak menjahit sandal, kada tahu aja orangnya nah sambil manun itu nah Allah tak pandangan batin orang, siapa tahu kita dalam laut bisa diduga, tuah karis bisa ditangguh. Ya kalau hati manusia siapa tahu, hati manusia siapa tahu nah hatinya nah hatinya nah lainan di tengah tuh nah, mau di tengah tuh itu anak makan itu hatinya nah Allah
Allah siapa tahu. Lalu Ghazali maju ke muka, anak betah mana pak guru nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa Pak Imam? Imam seorang menjadi sandal, imam mendatangi. Apa Pak Imam? Ulun hendak berguru lawan pian. Berguru isidin. Kada salah dengar aku nih. Hendak berguru aku. Hendak belajar jadi sandal lah. Rupanya Imam Ghazali, rupanya Pak Guru Imam Ghazali itu orang kandangan dah. Nak belajar majlis sandal lah. Kada ulun nak belajar lawan pian. Belajar apa? Belajar ilmu tasawuf. Aku namanya jadi sandal di batas tasawuf lah isidin. Kada tak salah lah ikam. Aku kada dibaisi ilmu. Nah ini nang hebat ini nah. Allahnya nang kulalau di atas kursi ini. Pengakuan alim pas pendahulunya neraka. Pengakuan alim nang lain di bawah apa ada nah murid apa mendengar apa ada nah aku paharatnya tada hulu gurunya masuk neraka. Orang mengamalkan tahakkak bijahlika yumiddakallah bi ilmi, yakinakan ikam bungol baru Allah memberi ilmu makrifat. Nya kada mau tadua pang, makanya sifat kudrat ilmu itu Allah, jahlun kita, kudrat Allah, ajzun kita, iradah Allah, karahah kita, sama Allah, sumun kita, basar Allah, akma kita. Kenapa maka si tuli didangarakan? Kenapa si bisu maka berucap? Kenapa si lemah maka bisa punya daya dan upaya memandang kepada Allahnya? Mandang kita jahil, rancak sudah kita bicarakan. Jaka sembahyang hajat itu nah di sujud nang terakhir itu nah sebelum meminta lawan Tuhan baca tasbih Nabi Yunus munya kawa 40 apa munya kada berapa sampai baca subhan tasbih Nabi Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin, kakui banyak dosa zalim. Imbah itu minta lawan Tuhan, ya Allah engkau hajat Tuhan nang kuasa, ulun lemah kuatakan ulun, ya Allah ya Rabb engkaulah yang alim, ulun jahil. Si jahil ini alimakan ya Allah, alimakan ulun yang jahil ini. Ulun ini ya Allah hina, engkau aja nang mulia, maka hamba nang hina ini mulia akan ya Allah. Hamba ini ya Allah pakir ya Allah, engkau aja nang sugih, maka hamba nang pakir sugih akan. Bilanya kabul iya sudah. Mana gagah, mana alim, mana sugih, mana mulia. Inya mengaku di tadi mengaku tahakkak bijahlika yumiddakallah bi ilmi, yakinakan ikam bungol hanyar Allah malimakan kena ilmu makrifat. Mun ilmu umum tetap aja bang hebatnya ilmu makrifat kada diberi Tuhan kepada orang nang sombong. Ya nang pamiran tuh bahasa sombongan tuh. Kada ingat di Allah Ta'ala lagi. Ikam mana belajar lawan aku isidin. Maka ikam jadi imam sudah, kada guru ay ulun hendak belajar lawan pian tarima pian. Baik isidin. Ikam jangan berpadah ke lain. Jangan berpadah pada aku alim. Coba, jangan berpadah ke lain pada aku ni alim, jangan. Aku ni tukang jadi sandal. Sapui pasar nih imam baju jubah menyapui pasar tuh sapu nyambil, artinya dicoba menghinakan diri tuh. Adakah posisi sudah seorang imam mengakui seorang alim? Tak akuin itu mah ada sapui pasar. Lalu Ghazali hendak menyapui pasar, masih penjar paguruan, lalu menyengsing langan baju jubur, jubah ganalna. Jangan besingsing, sapui lawan tangan aja pulang.
Nah itu, ini mah hinaan. Bila ada kedudukan hati kita, di hati orang rasa besar, itu kada mau mendapat ilmu makrifat. Ini pukul dalam. Amun Bapak Andir itu ya, kepada demikianlah pembicaraan saya al-fakir yang tidak punya ilmu. Kalau ia benar dari Allah, kalau ia benar itu dari Allah, kalau ia salah itu adalah kekurangan ilmu pengetahuan dari saya sendiri. Mudah-mudahan para hadirin memberikan kemaafan kepada al-fakir. Mana yang nyambat al-fakir? Tapi di hati, bah hebat aku nih bicara mah. Lalu Ghazali anak menyapui pasar tadi, kada lagi maling menyingsinglangan baju. Ghazali stop, silahkan pulang. Ikam kada usah berguru aku, kada usah. Ikam sudah dapat ilmu rahasia dan ikam sudah pas menghinakan diri ikam. Itu aja belajarnya itu aja, mahina akan diri, tidak ada punya profesi apapun, mahina akan diri. Mun aku ke pasar disambati orang, maka aku tuan guru, maka aku hendak mulia, bahwa aku harus berlaku kayak ini caranya. Itu ada supaya kita dimuliakan orang. Apa adanya lah kita. Enggak di situ aja dulu, enggak di situ. Karena kita sambung ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri an-naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannam alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar. Walillahil hamdu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin wa salli wa sallim ala sayyidina محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين من أهل السماوات وأرضين. ورضي الله تبارك وتعالى عن سادتنا ذوي قدر جار سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين واحشرنا وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا الله يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت يا الله يا ربنا يا واسع المغفرة يا أرحم الراحمين الله. لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله. لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة بها يثبت الإيمان بها يصل الأمان كنسك أيها الإنسان. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه. قد أتانا بالأخبار عن النبي المختار أن أفضل الأذكار لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه الصلاة. لازموها يا إخوان نويروا بها الجنان أن لم يفتح الجنان. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا
محمد رسول الله عليه صلاة خير خلق عند الله صاحب العز والجاه خاتم رسول الله شفيعنا رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه لا إله إلا الله على النبي سلام الله لا إله إلا الله على النبي سلام لا إله إلا الله على النبي رحمة الله لا إله إلا الله على النبي رحمة لا إله إلا الله على النبي رضوان الله لا إله الله على النبي رضوانه صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على طه رسول صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة سلام الله على ياسين حبيب الله سبحان الله عدد ما خلق الله سبحان الله عدد ما خلق الله سبحان الله عدد ما خلق الله سبحان عدد ما خلق